po prehovia sanita sesa. Apa yo ole. Tanga tata chalo. Ya lo ya lo wa no mai. Men. Men, ya le tua. Patsia wao ile tua le yafi. Haleluya. Fale ole tua famel me ile ngango le tua ye male sautonga. Amen. Sau loto le yafi le nei saue. Ta pa ile tua. Ale mata Sauniga ya nei tamai. Fa manatu ye. Mal tatu ainga te tai fa pe o intercessor mal prewovia. Fa yo te mempa tono la utalo. Make your way up here in the Umana. Modmana o Mayotato Matua Falenganga. We honor them, we honor the Holy Spirit, honor Lady Falole Tua. My Famaya Yale. Stasio Famalosia Apostolo to Uta Famay. The house of God is a house of order, amen. Mea Fasino earlier to it in a Lue, our own night. Our own name Malfama on Ave Yellow Loto, 2 yellow Jamie. For you so for Fataulang, amen. The day of Yafi, or stay me to do Mayotato Matua Falanganga. A day of Yafi, a velo leo Fatava, if I'm a Fongatamol Molifer, I got a chai, Fafilo Yatu, the day of Yafi. Yes, so for some if you long long for tour, to in the phone for tour, Maluchiacono, Tamatina Matua, that's my foot and Nef Yafi. Lolo Calesia, Yainga, myself, Tato Fanau say yo. Pepe fo le nei fia fia o le vinga fo le tua tai tama le wa tato au dia mele nei fia te la sa nei le wa fa manatu nei le sa lo pama amen malanga fa tu po Yesu anga ya tu Yesu e ta pena fa tanga mo tato mele ori yo tato loto haleluya ta pena lo wanga nei fia fi tato te vala le polo inga le nei na tu mai fai mai la wan watu e fai tama la wina mai le so swani sit fia Yesu ele fai ta to se mea pe au noa ma le nganga pa ia so so ni mai haleluya le ngang pa ia la le wala u lia fa pito le fia fine e fio mai nga lue lo loto pa wan mea o e fai ole surrender yourself to the Lord amen tu le ngang pa ia fai le nga wenga fa tanga o ia fa ngau lo tanga cha o ne inu manatu fa me to so la lo ma sa salonga haleluya ai atia elo fa tua se nga lue mai le ngang pa ia de ia o swina la le pese tala lo loto mo ine o fonga fa tanga o ia ne ia fiafi si ia tu ia ia wa ao ba ai atu fa le nganga ia te ia haleluya haleluya yes Lord ya wa ao pese atu yai haleluya
Tau tino ia i nei afiafi. Au noa mananganga pua ia. Ele mawhai e tātou na whai ala na ngāluenga. Tātou te mōmia lo nā nganga e ngalue mai. Tātou te mōmia lo nā nganga e fisosoani mai ai tātou. Hallelujah. Nei afiafi alanga ia ia te ia. Yes Lord, yes Jesus. Ato mōmia o ele tua nei afiafi alai lau anganga pua ia. Kalue mai o e tamai o matau loto. Kalue mai o e taitai matau e ale ne mana o lau anganga. Papulaina matau loto le nei afiafi. Representasi ai le nei afiafi. Kosi ai o au. Toi whale o tele ai la walanga. Hallelujah. Kalue mai o e tamai. Matau sosoni o ele aga paia matau te fa moi moi ai o ele aga paia tai tai ai matau. Hallelujah. Matau fatanga o e galue le afiafi lele tau tai o ele Sauniga la we kalesia a awai mai o e aga paia matau te mapaia me uma ona oe. Hallelujah. Hallelujah. Saudi e kalesia e valaulia no nanga le nei afia. Hallelujah. Holy Spirit. Hallelujah. Tapena o ele nei afiafi. Yes. Alanga tu le hoi le nganga le tua. Pala aua tu o ia te ia. Pala ulia whapito o ia i lau loto. Tatala ia i lau tangata. Patanga o ia ngalue mai. O ia e sila pia mea uma. O i masau salonga le loto. O le nganga pa ia e malama lama i mea uma. E ai se mai e se avenga o e sauma oe. O le nganga le ngausia amo e si tia avenga. Le nganga le whasau loto ia i tatou. O le nganga o le atua o le mea iai lo na nganga. Paina na fioga pa ia iai ma le saulo tonga. Hallelujah. Sosoani le tamana matou fatali tali ai o lo wanga pa ia e ngalue mai ai matou pe la vola fetala yo e keriso o la vane yo matou tua Jerusalem ma se o matou ma le mana lo wanga pa ia wa ya wina mai e sosoani ai matou wala au le ia fiafi nganga pa ia ngalue mai ai matou le ia fiafi failoa mai o ai matou. Papupulaina matau loto. Faali mai ai matau falinga. Papavai matau i mea lilo lo malo. O me manui ai matau. E faulainga o mele lei o lo i la tau finga o lo no fali. Tatala masasa mai mo i matau. E papupulaina matau loto ya matau i lole lei mewa e tapena ina mo i matau. O mele manui ai matau. Anganga paia galue mai oe. Matau fatanga oe tai ai matau ya fiafile lei. Pasino ala o ele afia file nei. Pa manatu mai o anga pa ia ele afia file nei.
ke so ni mai e fai loa mea ua mātou nei loa. Mai le malosi ai mātou. Te mātou atua i ame le taulanga le viinga i lo mātou atua le nei afiafi. Ka lue mai oe ala i lau upu fola. Se taimi mātou whalongolongo. Mātou langona le whalongo. Mātou whalongo i pēr whalongo le potu. Mātou whalongo malangona lo whetalai. Lo au mai ai mātou. Mai le malosi au na le atua. Ta pena ina le nei afiafi. Saunia le nei o mātou loto. O mātou mam ai atu whaleanganga ia te oe. Mātou o mai ma le whatua tua. Mātou te le foifua le afiafi le nei. Mātou te foi o mātou manuia. Mātou te foi o mātou sauloto. Mātou te foi o mātou malolo. Mātou te foi o whatukuina i mātou le olioli. A walo a galue mai o ea ngangpa ia. O e lava e wha atua ina mea uma. Mea uma o le atua le mātou Sauniga. A o e o le atua mea uma. Galue mai o ea i mātou. Manuia i mātou le afiafi le nei. Yes, it's your love, I mean, hallelujah. Praise your wonderful name. Hallelujah. Tu fatasia wa aole ne piapi. Pateli ela pati ate ele ne po. Hallelujah. Pateli ela tolo pati mai alanga ya te ele piapi le ne. Wa pa ele mene wa mamalu Sauniga wa fio mai le atua. Wa yai o ele mene. Hallelujah. Toi pateli ela tolo pati. Hallelujah. Welcome Holy Spirit. Hallelujah. Wa fio mai le ngango le atua wa mamalu pa ele mene. Au tapena ilau taulanga whaafetai lea whiawhine nei. Au si atu au pa ia ia te ia mo ini atu o whafonga. Au nisi nei o mea te tele na whaamanatu e le tupu o tāwita e lona loto. Mea na whai ele atu e le ngalo. Ka mai oia na ia whaamangalo ia te au. Oia na ia whaamalo ia te au. Lo wanganga whaamanu ia te ia. Oia na ia whaafosia lo malos. Oia na ia whaau ia te au. So if I for seal o malosi fa pe o le aet. I'll see you wa ao le ne fiafi. Mai pese atu le ne fiafi o laule tau ti nonga. I le fama oni o le atua. I lau soifua mo lo tata ola. Hallelujah. Le atua e le suia. Tu mau mai le mabau e atu le fala mai. Le atua le lei wa tato moa ele nei avanoa. Si e lo leo. Si e lo lotto le piaffle nei le tato tua ma le teleta. Hallelujah, Father. Sing one more time. Go see yellow leo le afia filinei. Hallelujah. Fatonu lo wanganga famanu ya tia. One more time lo wanganga famanu le tua.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Sauni lau whawhetai le piapile nei. Hallelujah. Alanga o ia te ia le piapile nei. Alanga o en whawhetai o i le atua. Me lo loto me te tele wa whaia le atua i lo soi pua malawola. O ia nei a whaamanga lo ina i tātou. E ala le toto ke riso lo tātou. Le whaola tanga o tātou ai ai nei o tātou sapi nei. Whawhetai le mana le toto le whengaina. Le toto o tātou mangalo o tātou wamia tonu wina i tātou le pātua tua. Ua whaamamaina i tātou. Ua whātai le ina i tātou. O ia nei a whapoisia le malosi. Whapowina le malosi. Ia wa mai le ato toa tātou te ngalulu ai le pātua tua. O ia nei a whaamalolo i o tātou ma. Nei a whasau loto ia te i tātou mai malama putu ma whaamalaia. Oi o le tangata manuia. Oi o le tangata ua whaeaina. Tau amia tonu wina o no ke riso. Si ai lo leo ma langa ma lau pātua tua ma lau loto tali tonu. Whawhetai lo na whaamaoni. Whawhetai lo na nganga paia. Oi o lo tātou ke soa soani. Dai tolu aina lo tātou bai ma lo tātou pātau wa. Whawhetai le whaolatanga. Le sa tau rona ia tutu ia i o tātou leanga. Tongi ai o tātou tau. Le toto na whatauina i oe ma. Le tau e sili o na tau a tā. Sili le aulo ma le ario. Awalona le leilea. Hallelujah. Mese iai whapoi ai lau taulanga whawhetai. Le ai loa le lei ma le matau tia ma le whamaoni o le atu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. He is well. Hallelujah. Thank you, Jesus. It is well. With my soul. Whawhetai tama. Lau le leile ua mātou mawai le ia. Lau le leile ua whananga lo ina i mātou. Tau amia tonu ina i mātou le pātua tua. Lau le leile ua whaposia le maosi mape o le ato. Lau le leile ua mātou mawai le ia manoa matuna mai le soifua ma le oa. Lau le leile ana maliwa ke riso. O ia mātou ulu matua. Le ala le toto le whengaina ua mātou mangalo. Le atua whamaoni e le sui e le tumawe o le whamamau. Hallelujah, o le mātou whawhetai e po iatu le inga i la ua whia. O na oi ke miso Jesu lo mātou o riro mātou whaola. Ai ala langa le au pele e le nei e fiafi. Amen. Hallelujah. Ape sau pati via le atu le nei e fiafi. God is good. All the time. Matalo falu tu oi, nice to see you in the presence of God. Nice to meet you, brother. Sister, you look amazing. You look amazing. Man, hallelujah. Patalo fali ei fai. Wa mai ke riso I lo soifua malo wola. Jesus is still alive in your life. Amen. Amen. Se abeso pasi viele tu le ne via. Sauni fa fia lo tua. Amen. Ele ko e mau le fia feeling ei. But remember, ole asoring ei, ole asole lau pama. Le asingi le ngaki eki anga Yesu. Le Yesu nga ilunga le asingi nga. Le Yesu nga ngai ola tu tonu ya te ai. Alele. Amen. I find my lesi lying on the pese ma ngai ya mai. Every step you make, every move you do it tonight, man, it means Jesus is alive. I find a step, a move, it means not alive in your life. Amen. Every steps, every move, man. Come on, tonight is your night. Come on, team, are you ready, team? Are you ready, team? Give us, my God, Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, I know
Father. Hallelujah, the name of Jesus Christ, the name of powerful name. Hallelujah, the King of Kings, the Lord of Lords. Glorify your name. We lift your name on high. Praise your wonderful name, Jesus. Yes, Father God. Hallelujah, Father. Hallelujah, hallelujah. Father, I will feel it. I live for my little big. Silly, low pamaoni. Be all it to Pumama. There to a paia.
atua mamalu le atua sili sili. O ya tu le vinga e lo suapa. Hallelujah, hallelujah. Oh sana, hallelujah. Glory, hallelujah, Lord. We give all the glory, Father. We worship you, Jesus. Hallelujah, Father. It's a time we have to all live in. Famanule faneta. Hallelujah. Esili silio. Emamalu. Hallelujah. Sa ili se mai panoa te o tuli atua ile afiafi. Le ne ma ifo atu ia te i. Tapu ai oilo atu o le ne afiafi. O i ole atu o pa i ole atu e te tau ia ile vi inga. Jesus. Tapua i oia te ere fiafile. Sauniga. Let me
le nei mātou whailoa ia te oelo mātou atu. Wana o lau whio e te tau iai le viinga. Wana o lau whio e te tau iai le whamanu le whaneta. Le lava se tasi e tu e tu sama. Wana o lau whio le tu o pa ia e totas. Le tu o le tama. Le tu o le alo. Le tu o le angangasa. Le tu o mātou tamau apera amo isa ako mai ako. O le tu o si whengainga. O le tu e tausi ana whengai. Nā te fola fola, nā te whatau, nā te whaiala. Lau o fio le awhi maamai. E leila va se tasi e tu sama. Awa mātou whaapale ia te oile vi inga. Mātou whaala e lau o fio le vi inga lo mātou tama. Awa na o lau o fio e te tau ia. Mātou I foio luma le ne e fiafi. Awa mea uma whai mana vai ala langa. Ma tau tau ilo suaf. Le suaf ai sili sili ngo umalaga. Le suaf lo iai le pule male mana. Le suaf lo iai le ola. O lo iai le mano mano. Le suaf o mātou mawai mea uma. O lo mātou wala le ai mano. Le suaf o ke riso Yesu. O I o lo mātou wali. O I o lo mātou wha. Tu maule vi inga I lau fi. Le whaamanu, le whaanetanga. Nei se iau o le whaavavau. Whaavavau. Hallelujah, Jesus.
lo mātou atua. E lei lava se tasi e peo oe. E lei lava se tasi atua e peo oe. O le atua leo Israelu, o le atua o Apera Amo, o le atua o Isaako ma Iakopo. O oe lea na mātou tāpua ei, ma mātou sitia, ma mātou whaafetaia e le awhiawhiri nei. O e lava o le atua mamana, le atua mamalu, le atua silisili ase. O oe o le au le mana ma le malosi uma lava. O oe o le atua e tatau iei le tāpua inga. O oe o le atua e tatau iei le vi inga. O oe o le atua e ao na matua wha manuina. Luma o lau nofo ali o me o lai wha, ma to ina e luasful ma le wha. E le mapu i le ao ma le polo, lātou alalanga mo lātou wha pe atu. E tatau le vi inga ia te oe. E tatau le tamai mamau na whasia. O na tui nātu iei le vi inga o le wha manu o le wha ne tanga. O le mātou wha nau nau ta inga fo i le nei a fiafi le tu. I o atu le mātou tāpua inga ma le vi inga ia te oe. Ina ia wha manuina ma vi ia oe lo mātou atua. Oh, we thank you, Jesus. We glorify your name. You are worthy to be worshipped and you are worthy to be glorified. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Father God. Thank you, Jesus. Lo e iai pele mamalu o le atua le nia fiafi. Aua e te alu ese mai le meo lo e iai le taimi le nei. Ma futa pelo loto ma loa nganga ia te ia. Tātou o mai le tatalo mo le mamalu. Le mea na wha iloa e lana au na apostolo. O mea lo wha penana wha iloa e le atua. It is already in the God's agenda. The glory of God is awaiting for us to come. O fola fola e wha penana ngai mai. Pau o lea iei lo wha tua, iei lo nau nau, iei lo ngā lala. E te wha penana e wala au ai lo atua. E te fia tofo, e te fia nofo, e te fia iai. I le mamalu leo le atua. O umana ia wha iloa lana au na apostolo. O lo wha penana ngai mai. Ia nau nau iai e whai le atua. A fio mai te tono lau e ka le sia. A fio mai te tono le tātou ngā luenga. A fio mai lo a inga ma lo tangata. Ia e wala au iai le afiafire nei. Tātou uma lo iai te tono le nei whale. Iai le ngā lala i lo loto me wha penana e fiso tai atu ia te ia. Koramasio rohoro maya kasoria. Gloria masio rohoria maya. Gloria masia hapakahaya sete. Gloria masia hakapayo korosia. Karamamato kohororosi. Karamama yereresi karabando. Ikere payaka hereresi korama. Kashiarabando kohoria mane. Rabasi korosi karamanda. Gloria maya kahereresito. Ereresi korama. Ereresi korama. Ereresi korama yereresoto. Gloria ma yereresio. Karama yororoshi karamande. Kitere pata kaharamando. Kitere payororoshi amanda. Yes, Jesus. Mato te nau nau ya ilo mamalu. Mato te fia tofo ilo mamalu. Mato te fa tua matelitonu. Ia ile taime lilingi mai ai. Lo mamalu te tono lo e kalesia. We believe in you and we have faith in you. We trust your word. Paramasio korosia. Kereresia amando. Oh yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father God. Hallelujah, hallelujah. Tuolo mātou ta māsi siesi. O le vi inga lea ma le taulanga lea lau whanau ia te oelo mātou atua. A wae te tau mono mea ia te oelo vi inga lo mātou atua. E pale oe la ei oelo mātou atua. Se ia o lava i le whaava vau e whaava. Mātou wala au ia te oia nganga paia. Whaatu mawina lau whaau unga i le nei a fiafi lo mātou.
lai fo yo luma le lie na o se tangata whaatau waa ai whaatana oia nganga paia te whailoa lau finga ngalo le lie ala le taulanga ma le sifulua i le nei afiafi le atua mātou wala au fo yatu e meo malo mātou whaatau waa no God's people say amen tātou walala mai lalo whaafitai hallelujah ya te tonu nei afiafi o lewa umaona avele vi inga ma le taulanga i le atua nei afiafi amen ya uma foi ono tātou se tia le atua i le nei afiafi ale le vi inga ia o le nei afiafi ia se tasi fo nei vaenga o tāua o tātou e kalesia ala le lau taulanga po lau sfulai amen amen ole fitala nola ia te oi se luka o lona matau pe lima ia o fai upo e whamale lima ia o se tala masani fo ile tala ia te oi amen tala fo ile ia Yesu ma le vaa o tamau Peter ai o se sa ile atua ile tua fo nei vai yaso ia ma le lava yaso e pe e whaatata mai ai le tua le loto fo ile fo i le upu le fa mai ole tu ile le loto amen amen te loe ole sami le na fai vai tamalo Peter ia tato lo umale mo sami elo na tu pau elo na tu loto amen a fa mai le nganga ole tu fa mai ole mea le e te lafo ai ile afiafine e silia tu la lo na loto na lo sami amen langa ole upulo te fia fata waina le fiafine ala tatu tau langa masfulai ole upule a Yesu na lafu na ave ya Peter fa mai tu le va ai le loto amen te loi io tatu tala malama pe ono fiatu le leva na ola wali ia fa loto ole mena tu fa mai wa a to le po le ise memo amen te loi a one ino tatu fa ele me le malosi male poto fa lalang tatu te fiu e lafo le ise memo amen amen ya o le tele io me le lafo tanga tole o lo langini ese uma vaenga tatu te lafo ai te lo a e lafo male le mauti no male le mauton pe ia o le mena mo e peteu a ko le po le ise memo amen a fe mal fetalenga Yesu na avia pet fa me tu le loto ona lafo le o la upenga ila amen te loe a tatu o fato nunga mena e ma se senga mal fato nunga lenga fato no mais fu ia to e ma o ala ku se mala fa me ale tu fa mai tatu ave me se fulwa i mea ile fale o le tu amen te lo la a tatu lafo la tu tonu le fale o le tu le me o lo ia le manuia ma le me o lo ia le manuia silia tal tonu ta ilo fo i ana mo e pe mo me tatu te mo le fafile amen ole manuia na ele mafai ona ilo tangata lolan asia nanga le tatu te lafo ile me ilo no le me ele manuia amen e vai la ole le fa wa wingol manuia lenga mo e pe tau amata malsa te me lo matala Yesu fai mai e te le to e fai va la ia a wa ve o e mafai vai tangata e vai e fa wa wingol me fa pena umani e fa fitelo a wa nei motulo a aule le me le te lafo amen fa au lo lima e te foa ile tu o le mele te la foi ma le pule la le te la foi o ni manuia le to tono le fale o le tu le tsau ni te la foi le fiafini amen o la u so ani le ma la fa so le tatu e kalesia fa isa foa e fifia a wona motu lo wa a te foa ile tu le fiafini amen e le asau ni atu ya ti akono mo no tatu langa Calvary.
tua lo mātou ta māsi se. Mātou tūtula I mau au nei le nei afiafi mātou si ti atu lau taulanga masfulwa I atu oe lo mātou ta mā. Mātou ta talo ia whapenao na iei o manuia I lunga I lau e kālesia lo mātou ta mā. Whamanuia I le taulanga ma le sfulwa. Whapenao na whai mal lima ma vai tu tono o lau fe au ma lau ngaluenga lo mātou atua. Foi le poto ia au na whapenao na lufi inga lo mātou tama. Ina iau ngā mo oe mo lo finga ngalo lo mātou tama. Mātou te talo le nefiafi. Whapa ian whamanuia. Ono lo lava suafa Yesu. Amen, amen. Tātou talo, le tualo mātou tamā, mātou whawhitai la vai lau whio. Le leisa kala me tau e tāpenga mui mātou. O le whātusa leo lo tino pa ia o lo wala pele Yesu Kristo. Ma toto pa ia o lo wala pele Yesu Kristo le whamale ila. O lo I mātou la whanau. Leo la mātou pule whasoa, wa walawa matutoi. A mātou tala whapa ia la whanau, whapa ia I mātou umalawa. Le fiat o lo Yesu lo mātou lo mātou whāra. Amen. Amen. Anga lue tu la whinga renga le tio whamol mole tau fi me lo whamantunga si ta lia whatas. Tuia mon manuia.
Sopa. Tala. Luka lua suma tolu a whae po tolu suma wha pea. Ona wheta lai atu leo Yesu. Lo tamai. Ye e whamangano atu ati latou. Wa wala tu le loa le mea wala tu whaia. Amen. Ona wheta lai atu leo Yesu lo tamai. Ye e whamangano ina atu mea wala tu whaia. Mai na mataka lava popo ngā Yesu Kristo. Te mil whalata Yesu. Poe. Sai sai. Hallelujah. Sasa ya te ia. Te anu. Ha pale ya te ia le pale tutui. Ale meta auela e li whawhiti Yesu. Amen. Na iu lava na whapale ia le pale tutui. Le gata lea, wala langa. Hallelujah. Hasa tauro ya te. Le ai ia ma se upo Yesu. Toi taimi lea le whaia tuai. Le ala le whetalai Yesu. Whetalai Yesu. Lo tamai. Ia e whamangalo atu a te latou. Wa o latou le iloa le mea o latou whai. Whesili mo e ma. Nā le tāua ia toi. Wa e whamangalo lo uso. Wa e whamangalo lo so feeling. Wa e whamangalo lo tuanani. Whamangalo la whanau. O lo tōlua. Tailo ia te tātou, pe tātou te maua le tūlang. A pēna whetalai Yesu. Whamangalo. Whamangalo. O le loto whamangalo, e se le mahi o loto whamangalo. A tele na le soifua malolo iai oi. Tele mai ai. Ai whesi alo ma whawhau whamai ai. O le meta uala. E maua e o loto whamangalo. Pēna whetalai Yesu whamangalo. Tele tātou lau ke siano e whapēnā. A te tau tila i te olo uso lo to whine le whewhine. Ie whamangalo lo uso. Whamangalo lo to whine. Whamangalo lo whanau. Whapēnā o whisi sina le tue toi. E ele whita tau la ia whaira le whatolunga ia. Me o malawa le lau o ia Yesu. O le whatolunga le te taisi. O te tai to se lau. Po le whita tau. Ale taimi lava na ia lagona ai le tāua o le whamanga. Yesu. Na ia whetalai ai mwhapea. Hallelujah. E moni lava. O le alo le tua seifua. E moni lava. O le alo le tua seifua tangatare. E le se lagona e na ia te o le whewhine. Te le whapea tu ea o le o Yesu Kristo lea, o lea o na wha o iai mea umala, o ia o le alo le tua seifua. Ia maua me tātou le loto whamangano. Leo tātou o atu teimi o la tātou whamalatu ai. I pupua ngā mo me la o ia Yesu. A pau lava le me li tau mesu. Na ia whetalai, na ia tala loa atu le tua, lo tamai. Whamangano ia te la tu tātou nufu Samoa ia. Te leo me e tatu whaloko iai. O le maua le loto whamangana. E o ai le tau saka e le maua le loto whamangana. A le meta aua. Ia whamangana. Ke wai whamangana. Ma mai alo loto. E te noa me le lei. Fua i le tua me le lei mo oi. Whamanuia fui oi. Whamanuia la whana. O lo loto whamangana. Ma rei le whewhileu. Ia whamangana o lo usa mo tu while. Ma elo tu lai mai. Turai mai. Ma whawhau lava oe le lofa malaga leo le tua. Le lofa whatilo Jesus Christ e lunga sa tau. Hallelujah. Hallelujah. O le tino ma le tutu pa ia Jesus Christ. O le mea ai e sino taua. O le mea ai e ola. E ola ai tātou. Whamalo lo e fu tātou. Ia le tua le tau la le fefe. Mai atu sau tala i le tua.
a tele tele ina le tilo ma te tupa ia Yesu Kristo le ni fa ale le tua fa fita tele Yesu Kristo lo sai puanga mafianga te ma tua ile lo foi ma ya te ma tu la fa la sala fa ma galo la fa la pe la fa ma galo I ma tu uma le tua fa ma ia la fa la le fa ma ia le toto ma tira pa ia o te viso la fo in ma tu aleluia o tako ile o ia lo ai to tofi ma vatu la so ma peat lo tu ai le aveto lo tiro le fo ya tu moto o la o leo tako leo ia le pola o toto le fengi fo fa balina ia fa bagalo tato uma ia ile to ta dia balenga fa tai aleluia o mai an fa tu le sa fa tai le to aleluia na nafio le so e fama vaulo na lava fama oni lo watu le leile lo watu lava lea na ya mai oile nei tuas sia fa fo ya tu lo na lava vinga. Hallelujah. Father, we thank you.
Te tu nei ma vivi atu ma moli ma wilo ma malu awa e baia o lo lele wow Hallelujah, hallelujah. o lo walo Tesune ma vivi atu ma moli ma wilo ma malu awa e baia o vile mu o lai o lo walo fatsuno Te pese male oli sanga le fa manu ma le fa ale tanga e sili lo sua ile la iuma e fa mani lo sua e fa mani lo sua Ia tue te oilo lava vinga. E se o le whawau e lang whatasi whanau o le tua. Amen. Nala mai lano whawtai. A mele mai se pati mo le tatou au le nei vahanga le asu. Ia, whamaoni ale o le tua o tu tai mai al tu soi fu ma le ola. Whai eon tatou whiloi no le lofa ma le anga leo le tatou matai. O le vinga ia fu e tu lava ia teia whawtai o le ua. Tui fu i mai whanua le malanga sa whapeo nana. Tatou walbalai mo le saitas tasi ala san tatou walbalai ia e piwa mi ana mao ia e whaftai ai le atua i lona whaamaoni malona anga le ia o le tatou tui whira i lumonu o le tuonu o le vi inga i fo i lava ia te ia e le telen fo franga le nei e fiafi e whaino atu le stofi le fiafi de valu e whai le tatou Sauniga i nei na whapeo na anga i e manisi o e ka le si o le tatou sone ia ona o tatou Sauniga le o le tatou a foi o le seta lona inga fai le valu le fiafi le stofi la tatou mafuta i nei manisi fo e ka le sia e pe ona ia il tatou sone ia ona tatou malolola ia le sofreile ia e toi amatel tai o le stona i fai le tatou fono talo tu fatasi nei ia mnai nisi fo i o fufuanga i nei whapeo fatau nui na ia ona tatou malolo ai la ia o nai folfolonga na e mo le atu le ngā maloma le ngā whaftai ona le mwhai ona whaolitia manmalanga pe ona iai ai manuia lava ia fufuanga le komiti na iai ona loa autou te talo mla autou tapo inga ia o le vi inga fo i lava i le atua e lava na whaisi
te leo le poklame sa whenga iai. Ia whaftai ai lea tua la o tu talo mo wele malo si whasi. Ang whai hon tātu tō whela nei whiawhi. Antua ia lea sāne o lea sao lau pama. Te le lope le mantua me sao lau pama pe lea. Ia ai lea whaina, amen. Nā lo ma fau ala lau pama. Ia nā nutoi whamana tautu lava. Ia olo tātu ia lea sao lau pama. O le vai aso muli le nei. Nā whapea na whiawhia il tātu li Esu Keriso i lunga funga ele elo nei laulang. Ia ele whapea o nā whasa tauroina. Ia lono minga ele whaingo fie. Ele nei vai aso i mafufongo lau Kerisiano pe te ane a ona i mamangama. I me ua whaia le atua. Na la ngona le o le nganga whaftai ma le lotu whaftai. I me ua whaia le li. Al melea, ele tu e laro le nganga whaftai le tātu e ka le sia le tāpua i atu. Le autu talo i talo atu, mo tu inatu le umalanga e peo nei ai. Ia o le vi inga lawa i fo i ate ia whaftai mo tātou te unga whale pena iai. Ia le atua, me le ave se pate me le atua. Tātou se au groups lo te wina. Ia le nei malu e le ngata i leo tātou ofisa e o tau. Ia o le vi inga lawa i fo i le atua. E le ngata e sisi le mai le mana ia whelanu nua e atu. Ia o te unga e mawhaiona e langona le nganga whaftai ma le nganga fia. I le si o manga lo iei le atua, wa o me whai le atua o me e le si o manga e efi le mu man matang o fie. Me le mo le atu le nganga whamalo ma le nganga whaftai. Le ngata i leo la o tu fua i lo whai nei. Ia lo whapea lawa whatino inga luenga le tato e kalesia. Le ngata i lwa ma le worldwide. Hai whapea fwoi tato fufua ngalo mautono o tato. Nga luenga ma le kalesia. Mo le atu le nganga whamalo i te akono. E le ngata i lea. Ia lato ngā luenga whai lava nei, whauau lava. Le foi la umatu le sama filo i maluru ia lo fe ngai pe la to malato tiu te tawawe le tato au le worship team malonga lulue ngata foi le o tato media mo le tu la malenga fa malo mo le power team o le vinga foi le tua o me o to faia ia o le tua lava ana le manuia o ia foi na te fa foi ia te o to ia la ma fai mata le ni o fa me alo fa nai le tato o fa ngaluenga. Ia le tato whainga luenga sua i wasenga whiwhi along lango mo tau whalitua to i mo tau whalitua. Ia whaftai whamalo la o tau tau au. Lo tuina mai tato te onma tato ngā lui whatasi ai. Au tau soa tato ngā luenga. Awane i ngā lui a te oe. O le kalesia le se kalesia si tōtasi. O le kalesia whau whatasi. Tau soa whatasi. Walo tato o tua tōtasi. I lava leo le atua le tamale, tua le alo le atua le ngā sa. Fo i lava ia te elo, lava vi inga melea, tu fatasi u au avisi pati vi ai le atua. Ia, mai tato au. Lela e whanongolongo le upo le atua, te le mana au fo ia te oe, ea fo i te fo i ele iai se mea e wha tahua ia te oe, ele tolu ni aso lau pama le tausanga, e tasi ale aso whapene. Rono winga, e fo ia te o manatu fo lele. O te le whai atu te manatu whalau pama, au te manatu i le mafua anga o le aso le nei. Nā lai o na wha manatu whapitoa, e le au Kerisiano i le laulangi atoa. Ai longa ea whaina pa e tau tula i tasia. Amen, e nā loto tula i a. Tu nā tula loto e le o atu le upo le atua. E le isu ina le upo le atua. O sau kako whaikau kusi. Ia, a moi, mai tatu whaitau tusi. La whanongolongo le whaitau ngā tusi pa ia. Uso lolo le pesele, so lolo malauma. Langa te mnao ina ia tahua ia te oe upo o le aso le nei. Amen. O le tusi whaitau o lo wapena i le matai o lusu tasi e whai mua suma tasi. Wala talata i la tau Yerusalema. Ua o i pete whake i le maunga o rive. O nā wina atu ai lea Iesu o na so e tō lua. Wa whape atu i a te ila ua. Lua teo atu i lea ai ua lumana i o lua. O na iloa atu roa lea i o lua o le asini ua nunoa. O lana tamai. O lana tamafoi wa whaatasi mai ia. Lua te tatalaina i le taitai mai ai a tea. A whai foi e whai ane se tasi se upu i a te o lua. E manao, no i lua whai atu i ai. E manao i ai lea li. O na tūloa mai ai lea e ia. Ua o nei mea uma. Ina ia taunu wai le upo le perfeta ua whapea mai. Ia o tau whai atu le tama whawhine siona. Whauta, o loa whia mai a te oe lo tupu. Wanga malu o ia.
O lo tie i le asini. O le tamai asini fo. No ai leo no so. Wa faya fo ia ila ua pe ona fetalai atu ai o Yesu ia te ila ua. Wala tai ina mai fo ile asini ma le tamai asini. Wa fa ia i o lato ofu. Ma fa tie ai o ia. O le toa tele o le motu o tangata ua fofola o lato ofu i le ala. O isi foi wa lato sala i la o la au ma folasia ai le ala. O le motu o tangata ua mua. Ma ua muli. Wa ala langa i lato. Wa fape mai. O sana i le alo ta vita. Ia manuia le afi o mai o le suafa o le ali. O sana i mea upito o lunga. Wa o Yerusalema. O na vevesi ai le o le ai uma. Wa fape ane. O ai ele nei. O na fape atu ai le o le motu o tangata. O Yesu le nei le profeta mai Nasareta i Galileia. E tāua ia te oe upu ia. Awa upu ia o upu le fionga le atua. E taita ia i tātou le ami o tonu ma le whamaoni o le atua. E tutupu ai i tātou ia te ia. Ma tātou mana tua i mele le ua ia whaia. Salai maya o elo ali ao falongo Salai maya su e mayo sau pati a teia. O le mātou pati le mātou I whakatai ai lau a whionga. Wa le sulu I o mātou wae. Malmala malama I o mātou wala. O le mātou wala au. Whetalai oi I o mātou lotu. Fo I inga I ate o Yesu. A langa whanau le tua. Amen. Ai mafau I le nei asu. Ma whamana tuina le laulangi Cristiano. O le aso whaingoina. O le aso sala upama.
po le aso o le malanga whatupu o le li o Yesu Keriso. Tu fasili ai leo tātou loto ma tātou whapeane. A wa sa valinga lena e whafonga i nea o whitawina. I le ala lango tangata. Le fia o tangata. Whailoa le lātou alofa. Whailoa le lātou loto. O whailoa atu le lātou alolofa i le li o Yesu Keriso. E pangalea. O le vai aso muli le neo le li o Yesu Keriso. Ai li wha sa tau roina o ia. E ma whain tātou whapeane. Ai se me o sanga fia i whapea tangata. Ai se me o lātou alalanga ai. Whamai le ngātou alalanga. Au whapeane o lātou loto. Whawhetaia. Hosana. Vi ia le tua. Wa fio mai le tua. Wa ia i tātou le tua. Wa alalanga. Wa le o yese me toi vauia i le tangata. Wa matua faa i loa le hanganga fia. Ele ngata wha mai wa lātou sala o la lao la au. Ai whi moli mawai ia le Mateo, Luka o le Ioane, Luka, Mateo, Mareko, Luka ma Ioane. Tu se evangelia. E whi moli mawai i mai lātou le mele na tupu lea so lea. E moli mawai o ma lātou i mea na tupu lea so lea. E la me maua mai le si vana. Ai le maua le si vana. Al tu se fo mai o Luka lenta al tu se Mateo mal tu se fo mai o Luka e pio io lo fa pio na iai ia le autelenga o le mena tu lai mai la sol ne ona fanga e tio tangata mal mesa tu lai mai pita ia ne le ma se sino non nei lo o na o Yesu wala mo ngalo ngal mele atu amen ela ma se na o Yesu wala mo ngalo ngal mele ia e ma fai no fa pe atu ia te oe. E fa no tangata. I le mena tula i mai muli ane. Peite i ane. O le fina ngalo lava leo le atua. O nai mana tu ina e fai o le whatau ma e mana tua i la sol nei. O le memo mua. E whatau no ina perfectanga lava. Na fai e whatau le li o Yesu Keriso. Awa anga le whatau no ina po i e fofuanga nei. E le whatau no ina whaatoto ina whaolutanga lo langi ala ia Yesu Keriso. O le whamoe au le li o Yesu Keriso. Ia tau no umalawa whafolanga ia. E pe ona whailo mai le whengainga tuai. A wafo ila le whengainga tuai. O le ata lea o mea moni le whengainga fo. Ai whalongolongo iai i le tusia e peru. Mta upo se fulufa i poe fitu ala ai whalongolongo iai. O na uwhai ane lea tuai. Sila maia o te alu atu e whaia lo fina ngalo. Whamai le tala le li o Yesu Keriso. Awa nga i atu o ia Yerusalema. Whamai la ngakala. Sila mai. O te ana i atu se ia whai lo fina ngalo. Aisea, o le fina ngalo le nā tata mai le whenga tuai. A le la whatau nuina ne i le whenga fau. E pe o na whetala iai le atua. E iai le asola ama iai le whaorotanga. O le whi ei lau tangata i le aso. Wa fio me le li e whaola ia i lato. Amen. O le lako wawa ai lea. A wafo elo ongofu polonga i lalo pulenga isi atunu. I le tele o tausanga e whailava ma whapeona nofu polonga whanaunga isa la en. Ave whatangato tawaina i lato. Pete i ane la, o le wa ala langa ne, ma whapea mai, ho sana i le halo tavita. O le wa fio ma le tato whaola. Ho sana i mea pito o lunga. O le lato wawa aia. O le wanga i mai Yesu e whaola ia i lato. Aisa, o le no polonga i pulenga isi atunu. O le no polonga i aroma. O le wawaila tangata, e fia mo misa whaoltanga. Fo mo misa ngata whaola ia i lato, e mo misa taita. Le langa lato alanga i ho sana i lalo tavita, o le tupu, amen. O le wawaila la tangata ne, o le aua saungi Yesu, e whaola i tangata. Whaola i lona no, la whapea o le whatau ni nai. Upu ia i le whengainga tuai. A wanga i menei lea li o Yesu Keriso. E hanga i atu i Jerusalema. Whanongo fwela Luka su tolu whai upo tolu suma tolu. Pei tai e tatau ona o whel wa i le so. Ma tai au. A toa mai lua. A wa ele mawhai lava o na whano se perfecta i se tasi mea na o Jerusalema lava. Ele mawhai au nga oki seisi. Se perfecta. I seisi mea. Se vanga ngā Jerusalema.
Ai whanongongo i e whai tau ngale amakanga. Whamai, wanga mai o i e pete whata. I lunga le maunga olive, wau ti lo atu o i e Jerusalema. Lenga i awi ngā toi loa i o ngā so i e tō lua. E whai e aku, e ho e mai le asingi. Aisea, ina ia whātau nu ai perfectanga nei. Langa, o upu ia leli o Yesu ke wiso. E le ngata ia lue whātau nu. Ai mananga o ia whaiar whina ngalo le atua. Amen? Amen? O le whina ngalo le atua ia o mai whaotanga le laulanga. Ia whaolaina lo tangata. Whaolainga o mai tātou e ala ia Yesu ke wiso. Amen? E le mawhailanga whai, sesi le mehe lea. Leu whamai e ka kaulava o ngā whango le perfeka pe maliu le perfeka i Jerusalema. Amen. Le lava laianga i mai Yesu ina ia whatanu ina le folfolanga lea. Langa upunga whai ai fo ia Timo ia Nicotemo. Whamailang kala ia Nicotemo. Nicotemo. E ka kauanga o mai whaolkanga. E ka kauanga whaola ina le tangata. O upu ia ngā whai ia Nicotemo. E le mawhai o ngā whaola ina le kangaka. Pe a whapea e le whakamu inga le folfolanga lea tua. Amen. E ala ile awala le atua ma me o on fata oto le atua fa fonga fo le tala Yesu ngfai aniko te mo ta po tolu fa po sufa ma suma le lima o le tusia Ione E pei ona si tia i lunga i Mose o le ngata i le vau. E au ina wha peo na si tia i lunga o le atali o le tangata. Ina ia maua le ola wha vavau e la tau uma o e wha tua i a te ia. Amen. Amen. Le mele sa fai le whenga tuai. Man ko foi o fa pe foi o whanongo kare ngo o le atu. Amen. Ala mo ia wa ka wo solo nga ka wo. O fe e fi ola. Fe kange se mai amos. O le mingo ia ko le ko inga u le ngaka. Ka mo ia ko ia ka mai ki u le ngaka. Amen. O le la ko le foi ki vai u le ngaka. O aku le asu vai u le ngaka. Amen. Wa fikangi se wa fia ola le mo. Lan me fa ia Mose. Alu Mose vala au le tua. Le tua wa tina ina u tangata. Wa fe oi fa solo atoi finga nei ngata. Amen. Aisa mo ngatalo lo le mea. Amen. O le mingo ia kwa su aku pusa wa so man ngaka. Ava pe manga ia pe ngasa ngaka fo ile le uongo. Amen. Alanga kalenga kai wongo hol e ulo o kilo kangak famela kala Mose le tua ola me fai famela kala le tua Mose fai se ngaka apa mea fa ku lunga ava va ai ko lo le kangak o nga fa ola inga lo le ma ke ai ki ngale amen ma fai le ngo so ye fa longa ka amen amen fa fi kai bole ko inga ngaka fa pe ngani amen aisa se o le wa ia le fa ora le wa ia nei amen fa no vo kala Yesu ko fa ia ngi ko kemu ma ka le oni ko tempo le nga fa ia ko Yesu fa fa ngo ko fa ngo mo o u ka ko ma ku ko in fa ma kala Yesu ale ko fa ngo tanga tele vai ma le nga le va ia fa ngo fa tanga e a fa mai pe ai va ma singa amen aloi wa kau ai vi se va nga u fa ngo man ka mai ki amen e fa mal kalang ko kemu e fa fenga ko yofi amango velanga e fa fenga ko yofi un ngavolo kinga o ko ye inga fa mai kala Yesu ale ko fa nga fo winga ngaka ele mo ye le ora le fa va amen ale ko va ya ku le ile la fa sa ko lo inga amen e ka kaulanga o Jerusalema aisa o perfectanga e ka kawa nga fa ngol perfecta le anga folfolanga le e ko kongo Jerusalema amen ese le manga yo me ale ku amen a ese le loto tele le o Yesu Cristo amen o ngol me o tu le tu ya tia inga ye fa ka ngo le fina ngalo le tu me mo inga ye fa ka ngo o folfolanga uma wala nga ka manguia wala nga fa la inga tato o ngo fa tau no ina Yesu le folfolanga le va nga longa lua e fa sa loto ye ma fatia mai nono tia o me mo fa ko e perfecanga ai na fa tau no ina perfecanga le e ka ngo fa sa lo ko inga ka kale amen e sel manga yo se me foi lele ai e fa longa ko ngo foi lele wo vili mai ya le penke ke oe e wo uma o kala wo le ko yesa o kala
Pe ke alfo is fa masingonga nga kuli e o leo ngolo avika vale sau. Ai ke wa vili mai leo wa fa manga lo inga lo avisa sau wale. Wale o ko yesa o karafu. Amen. O le finga ngalo fa ka ngo inga le tua. Inga e fa sa longo inga tangata o lo no tia mama fatia. Ai va ia le mo luka il mata o pula vale po le o le tulanga le ngai luka suma leva lu su tolu to suma tasila fa ka wing. Wala talata ia I fete fake mo petania I le maunga o live le ingoa. Ona watu le ia o na so e to lua wa fa pe atu. Lua te watu ile ai o lua o lumanai. A o lua o iai. Lua te loa le tamai a sini ua notia. E le te e ai lava se tasi tangata. Lua te tala ina mata tai mai. A fai foi e fasili mai se tasi a te o lua. Se ale mea lua te tala ile a sini. Lua te fai atu ia te ia. E manao ia ile li. Famai, anu aku. E ke loa vava iai asingi lea. E ke lea asingi ngai ele ngu lea. Awa o asingi aso ia peo ka vale ia whaunga. Amen. E whaunga e ainga. Ke le mea e whaunga ia asingi. Famai lo tala Yesu anu atu. Ke loa vava ia ko lai ngu mai asingi. Aia kala mai le asingi lai ngu ngoa. Lo mai le mamai. Ke lo ele ka wole mele e lo le leia le le mele ele asingi. Amen. Amen. Salam fengo fa pe kia ke oi. Ngai lo le leia le le me ngai lo asingi. Amen. Me kai mi sa la ve ai me ngongo ki ai. Kai mi ke le fa ola ngai. Kai mi te le sa loto ai. Ai ke lo fa mel kala le le. A fa yifo se sia olu. Fa i manga o ye le le. Ke la finga lo le tua. E manga o ya oe. Anga ke lo le ya oe. Ma fa fanga ala mai po e fa fonga mai po e fa ngolongo mai. O lo ye me lo ngongo ti ai lo tangata. Al kala le le. Ke lo oe. O me nga fio mai le le o Yesu ke diso. Inga e fa sa loto tangata lo no tia. Inga e fa sa loto tangata lo o afaina. Ya fa o afaina ma me lo fa pe ona no polongai. Ona me nga fio mai le o Yesu ke diso. Fa male kala le li. E ki lo aku ta tala mai. E ma fai o nga e ngofo. Fa pe o ye le sa o Yesu ita. Ale nga vaku e Yesu ma avaku le ya yongo soia. E ele tangata kala ngoa ya te oile anga le leo le tua. Amen. E ele kala ngoa ya ke oile lofo le tua. E ele kala ngoa ya ke oile whamalo longa mal fasa lo tonga le tua. E ele avatu le tua ya te oile. E ele e whalongo ya ile le leo le tua malang whaokanga. Ele I sau Yesu ya te oi anga ia awinga atu anga au nga ia po kanga nge e ke falongo longo ile le leo le tua te ya se e sa loto me longo ki elo tangata. Hallelujah. E ma fayo nga ngofo mai malala mai falongo fa pe o ile ngi me ongo ki elo tangata. Ai fa pe ngi me o fa pe nga ma fa ilo loto o menga nga ngo ki ayo e. Afa pe yengi me le ma fayonga e fo ia lo volanga o lo ngo tia o me ia fa male o pole le su ko viso anu haku ka kala mai amen ke le ami lo ngo ki ai ka ko au feta lai le tua ka kala wa manga o le li o le manga o le li ma lo na finalo ia sa loto lo tangata au nge ngo ki lo kanga kai mo so manga ma lo langa le ngai Aisha e manga ole tua ngai ka ko wola so langa manuia. Hallelujah. Ongo kia ka ko kena ka ko fanga. Leu se kai esa me o ya. Amen. Ele se ka ko me fa yai. Ai tangata a wina to le tua ya la to. Por ale mama ho wo yai. E yai ele malosio le manga lo tatalo malo tuina to le tua isa. E manga o ya le ila fanga. Ele manga o ele li manga o ele e faunga. Hallelujah. Inga o fa sa lo ko inga e Maria le makitala. Mai ke mongi sa fa pea o ngongo ki e lo langa.
E le ko e vava ai lona tunai. Ai sia o manga o se whaonga ma muli le li o Yesu Kristo. Amen. Whapena oe whapena. Ke lo I loa le mea lo ia te oe. O le asini le whamai e le te tia I sesi. E le iloa le asingi longa mawhai. E le iloa le asingi se menga ke mai loanga ke mawhai o ngā whai. Ai sia e le whaonga inga mua. Ai sia langa langongo tia. Nga ke le malamalama ia te ia. Ai malamalama ai le ngā whai o ia. Hallelujah. Ia eva va ailo soi fua malo wala I mea ngai ngongo kia mai la vea ai. Se anga le ai le atua lea. Ile mawhaionga e alanga ho sana, aleluia. Vi ia le halo le atua soi fua. Le ua fio mai le halo tavita, amen. Hallelujah. Hallelujah. Se olo ia le manga le upo le atua. O hako inga la ve hai le olanga. O le finga ngalo ale li fa mai le li. O ke manga o ai. Po le ale le iloa, po le ale le mawhai o lo iai le tata. Fa mai le li o ke manga o ai. Kei mi kako mai ai le atua whuka whaola inga. Ke le ilo po le ala mea whai. Ngō saua hau I kongol whaolokanga o le lofo le atua. Ke le sau ke fia whai whea. Ke le sau ngai o manga au se mea. Ngō sau lo lavela vea le ngō lavela vea ma ngō ki ai le tangata tuai. Ai ngā o whaasa o lokwa o le li. Aisa e manga o le li whakau wā tangata se ia. Se o whaonga inga whaamalawa leo tangata ma le mautonu. Se e whai ngoa, se e whai loa, se e whai whamauku ai le a ao le tua amele. Whaasa o lokwa i le kāka. Le wanga ngoa le singi manga o longa makai. Ai le o sau le matai anga me uma. Whamai e ta tala mai. Le a singi lea. Le ngolenga walo ia mai whenga inga tuai. Sa kalia iwa whai puiwa. Ia e matua fia oe le tama whawhine Siona. Ia langa fia oe le tama whawhine Yerusalema. Whauta, o le alu atu lo tupu ia te oe. O ia o le ame o tonu ma le whaola. E anga malu o ia. O lo tie e le asini. O le tamai asini fo. E vai e lua asingi e le manga o le asingi o lango o le wang whea luai. Ai manga o le asingi lea o le tamai asini. O le kamai asingi o le asingi whalongka. Amen, e le ilaka. Amen. E le whangahinga mua. Sa e mako so whangua ia sola. Mai o lo ia se mako o kamai so whangua. Si o maka fia foi kai ai le ilaka so whangua amen. Ia o mako au ka fiofi langa le me whainga kang whalaka. O so whangua, kusa le ama le asingi wai whafo I vai lo asingi. Kusa le. Ai afa pele ilaka la le asingi por so whangua. Ai le unga oi haa oi. Ia mako ka fiofi kamai so whangua le mo mako fia o maua. O so whangua paro o mau. Anga o paa o karianga sia. Langa le ilaka so whangua. Amenge. Se manga o le kua lo whainga kanga iai. Amenge. Manga o le kua lo fiu nga iai. Nga o le kua lo fia poko nga iai. Amen. Se manga o le lo loko nga asia. Se mai se whaalaka e le atua. Se whai se me le lei e le atua. Amen. O lava ngā kai ka eio fōringa o whialo rai le laulangi. Asia ngā ngō kia o le li o le laulangi ngei. Ai ka kala o le li whamai. O le ua saulo tupu. Ai sau le asingi. Whaapea lava ngā kai ukaia. Le o le lako whaola lea. Ai whamai le walo anga lako kupu. E le sau sol whangua. A wafo sol whangua sau ai le kupu fo i le lol kaua. Ai whamai le kupu o filemu. E filemu me uma o le li o Yesu Kristo. Se po le ale ainga vavao. Po le ale ainga fe aingai. Fe kuiai. Fe misai. Fe luiai. Fe kuiai. Amen. Ai Yesu o filemu. Amen. Se kalaya uma me uma ngā aisa. Se o io le li e mali e me uma. Amen. Amen. Fa me manga o le li. Se manga io me manga o le li. Ile manga se kanga ka poko. Se kanga ka fu ile le lei. Po se kanga ka au le lei. E manga o ai. Amen. Peke au le lei, peke le au le lei uma o ko. Amen. E manga o le li ia ke oe. Amen. Langa manga o le li e sa loko long kanga. I me o lo ngo ki ai. Amen.
Papeaka ko le mafai le tu se o le tu ha ke mafai me uma amenge me ke ole me vala o ko ai le me o lo ye lo loko se fai le tu amenge falango foi le sai o su ka si fai mo mo vi le tu wa yo lunga le nganga o le li le tu a wa wo fa wina o le li e tala i le tala le ye o tinga ina wa ya wina mai ya o fusi ye loto momo e tala i le saulo tonga i le tafeanga ma le matua ta tala ina o e o fusi fusia ko fai mul mulianga metua ita ma le matua ta tala ina o e o fusi fusia e vai le e me fai famel kala yesu wo yo lunga le nganga le oli wanga fa u mai ya aisa o le fai unga le e si ti ele avenga ngau si ele amo le ngo ki ka ko amen ela fa mai la kala le yesu fa mai le ngaka wo yo lunga le nganga le a wo ya fa u mai amen ele ngaka kala ya me uma e fa mai e ma kwa kala ya me le ngo ki ya amen ai me ke le fa kanga ya yo ka mai e se me ngo ki ya yo e vai lo ngofo wa manga ya la ngofo nga fa ya ko ya ke fa kanga ka ko malo lo ngofo o e musu ma ke fa ya amen aisa la ngai lo le ya kanga kanga o ka fa me ngai ngo ki ya yo amen au me nga sa le e kala ya ele fa me nga kala ya fa me e matua amen lo nga fa pe ma ko ila velafea ele aya se me fa yon kakala ya o Yesu Kristo amen amisa upo kanga ka fa ya ke o ki fa longo ma fa fa se o ponga o malo ma fa fa o paku o mal se o ele lo me kakala akakala ko leski ile si piko ai mangumi ma lesi piko amen o ele lo me la kakala amen e ma fa ya Yesu amen e ele fa unga ile li amen por le va ai kanga ka ya ke o po a me lo ui lo langa o manga ko tanga tele ma fai fa mai le o Yesu ke uso le voya ke o fa unga amen e ke kali kungulo le o Yesu ke visa mal menga ya faya e o ma faya me uma lo tanga amen wo e moele le o le se me ke popole ai amen e te ata tatu e te ata mai amen se o tanga fo ya Kristo amen aisa se o le ko yese me ponga ya ke oe amen fa me lau fa ka me makalmaki ngai ponga ya e fa ponga ku pe kama ya amen aisa ike o mamulu amen e musu a ka mo Jesus o ke fa ko ya ke oe ku lau ponga ya Yesu amen ku me nga o Yesu e kalkala ya me ya a on kalkala le o Yesu ngai va vai ku le fa hinga lo kana amen e va vai ku le mafaio lo tangata e va vai ku le ngai lu mo lo hinga lo tangata aisa o mafaio ngai lo sa lo konga le amen on melum kolu fa fo i me to tino le ana me amen e vai ya o me mo inga e fa ka inga e fol folanga perfectang longa lua e fa sa lo ko kanga ka lo ngo kia o me ya ka ngia ila sorgi lontol fa foi me tino le ana me ye loa o Yesu e hanga me uma aba foi fa ya kula uri le ngaho ai fa me kala kanga ka unga asing fa me ai sa lo ka kala il asing se asing ya oya se lo asing il mera ke lo ama ka kala fo la asing ngi ainga ke lo le o le menga lo e fa me fo ka kala la asing ngi ainga ale fe awai ka kala ila asing vale kelo fisili la wale fa longo foi la kala la bulia ele ko fe se la kala ele fa malia foi malia la sunga le anga le asing nga kukuli mai ma ua ele ma sesia kasi ale kali la wanga le wa manga o ye nga ko fe se kala wanga le ai ma se kala ko fe ai sia o le wanga le o via o la coia o la coia kanga foi le what shall I say Lord o tangata ia o le wo yele mea ke pe
o kako. O kanga ka le wa ye mea. Ai lo ia anga mea. Amen. Amen. E ma fainga fa pe mai o lo wola nga ia. E ma o lo wola le nga sa wai. Ai lo sa wola. Amen. E el kanga ka onga. E ye le on ye le anga le ola. O le ukala ngo mai la wanga le. Alango le li ya Yesu ke wiso yo le li. If you talk about the Lord, it means that the one that owns everything. For me wa manga o ye le li. O le li la, ele nga ka o ia anga me uma, ai pule me uma. Amen. O le la wa saulu fe au. Ale pule me uma. Amen. Le wa o mai le fe au wa kanga ka anga me uma. O le ila sing nga sanga me anga ya. O le kua o ia nga faia la sing. Le la o manga o ia le tua le nga faia me uma. Amen. Amen. Ke longo me uma nga ya ke o me le tua. O kako fanga o kako kamau ai nga me uma. Se fai uma la vai nga finga ngalo ile kua. Amen. E kako ke vaku le tua isa o ia nga mai me ia ya kako. Fa mai le kala yo ngo sau le lava la val manga valo kinga. Le ai ma se me nga sau mai. Se sau fo mangingifo, le ai mangingifo sau mai. Amen. Se sau fo maleulu, sau ulu po ale ai ma se me kas. Amen. Fa mai vola kala yo o ke koi fo yo fa pena. Aisa, la ngai le ai se me ngo sau o le tua ya nga me uma. Po la si o manga lo ka ko ai. Se o lo ya le ko ya nga me uma. Elang ole le me uma. Ongol ki apolo ka fai faleanga me o folo mo tato. Falango foi le Johannes fulu fai upo se fulu. Ole ngaoi, ele ai se tasi mea sa wai na ona ia ngaoi. Ma fasi ma faa matia. Wo o sawi na ia lato maua le ola. Ia maua atiri ai lava. Fa mai kala Yesu ongo sau. Ia maua ka ko le ola. Ele ngau se ola. Maua atiri ai lava. Amen. O male ola ngafi. Ele umai. E o mengai. Wa kiri fo ngko e mai le si ola le ku. Aisa. O le kua e anga mea uma. Fa mai le kala le tua. E ala le upo le tua. Kala le le lio suge. Mai ngoi e sau ngoi. Kele me wa avel ki Apollo. Wa sau ngoi fasi fa umakia. Le ke mole mawinga le kaimina ngai. Aisa. Langa winga ia ki Apollo ma si o manga kanga kalo fa penga ola ilalo le malo le. A oe o tangata o le ainga o le atua. O le malo o le atua. O le atua e hana i tātou. Amene. Amene. O lo iai ma a o le atua i a te oe. E wha malu i a te oe me umarava aisa. Langa o kako o me ko kingo o le atua so i fua. Amene. Amene. Al waku se si lau kawale. Ke va i aku iai. E so nga oso alang. Al kawale o ele whako avako i ele le mawhaka. Ke vai ku pe al waku mo lo faku le waku fa oso. Fa wai a wa foi langa le osanga mea. Amen. Masangi fa ka kala foi langa sa ufinga luanga fa el office va pe. Amen. A oso ke fa ol manga ye le. Manga ye fa lo ai lo sa mea. Fa pe nga foi. Amen. A foi lo sa mea. E ke so nga faia. Ile ka kaina ke ai. Fa penga uma merki Apollo le fai lo langi ka minge. Aisa langa le sang kangaka. O kangaka le tua. O kangaka nga fai le fa tu so le tua. O me nga pele ka ko le tua aisa no fai ka ko fo linga ya te ia. Amen. Fa menga sauki Apollo sa fasi. Fasioki fa uma no. E fa merka le se anga usa. Ko mo le ola. Ma waki le lava. E ke le ko ui me nga. O le keimi ke lo ia o. Ma e whakanga ia kia o kalai o ngō akanga. Ma e va ai le whakanga o saungi e ala ia ke le so. O ngāra ke va ai le makau kia o le lei o le atua. Amen. Ke maua akili e le file mu. Ke maua akili e le lofa. E le uma le lofa ngafi. E wha kupula ia le lofa ngei. Loko wha mangalo lenga e wha longo i keimi o kako wha mangkonga. E wha mangalo ngafi ko e wha mangalo ngei. E ki ngala vanga le hanga ka ki oi e ki fa mangalo ai sea la ngai le uma le lofa tu no le tu amen
po ame fai kanga ka ya ke oi e o ele umalo walo fa le umalo lo fa mangalo sia la ko pu fo le lo li mar fie mar file mo lo loto o ngo me wa mai le o Yesu ke riso amele e ma wa kili me ia ele sioki me ia ili tanga tole tua ele sioki le sioki fie amele o menga ki nganga le se ku be aka amene ki nganga le se me ayo la so aka isia e fa kupula ia lo ori ko kongu langa ori fie e sau mai ko kongu lo kangaka amene le la fa mai lo ngo so nga yo ko mawa amene le ngang for flanga ya e mawa amene e ma foi nga e ma fa se me ke le mawinga fa mai Yesu ngo so nga ye mawa me ya asia la manga ole ia nga me ko kingo nga ya amene fa lo ngo le luka nga so ai ko su kolu luka sulu iwa tosu malfa o ta tala i la ua le tama ya sindi ua fai mai a te la ua tangata e a la tau le mea se a le mea lua te tala ai le tama ya sindi o na la fai atu lea e mana o iai le ali manga o iai le ali pia ngo fai aku ele manga o seisi o le ali ia manga ai amen ave le atua aisa la manga o le ali ka ko ainga foi me finka aveleli manga oleli me finka aisa se o mea ngai isi le tua e fainga o fie le tua o ia mai le pule ia tato la ngai lo malos los ka ko loa o le nganga o le tua i mafai ka ko ko vala au me ia me ko kingo ka ko me ia nga fao ki apollo ka ko vala au iai aisa le wa mai le pule ai ka ko mai so ka ko pule soli nga ka makalava ma le malo si ol fi o lo winga wa ya ke pa wal me e ma wal fa linga le wa ya ke o le manga le mai le tua e fa nga le pule le amele ava vai le upule sa ka li fa fa upoyon esel manga yo upuya ua tali mai o ia ua fai mai a te au o lo fa pe mai o le fionga le nei a Jehova ia seru papelu o lo whapea mai, e leo le fita, e leo le malosi, au lo wanganga, ua feta lai mai ai Jehova o au. Ke longa oe, whao ngā le skua whoreli. Vai mei ngā whao ele, el ki Apollo au kako i ele laurangi. Vai le file mule i e loko. Se wala au iai. Koe a mai le file mule i loko aisa, langol finga ngalo le li, e leo le malosi, e leo fika. Se au le ngango le li tatou te tuai amenge vai me e ke lo aku me lo ngalua el ki Apollo me i kongo kako ainga fai ai ile suwafo le li amenge esa langa le malo se lo fika le suwafo le li o le ngango le tua amene e koi fa fo i mai ai me ia amene nga walu so lo ki al makuai kala le ai lo ia kia po ai fo ka usanga le po ai foi le la so ka usanga le fa mai le lankala wa ko kele kangaka o ka ko ainga e ngoi el ki Apollo fai se me kule li avele ke langa o nganga avele ko fai le ko va ben ile ko yese me ko so o me ya isa la ngolo ye le pule mai le swafo le li fa ngai lango swafo e ke vala au i me ia e ke fa nganga le swafo le awa o le swafo le e ifo ia le langi ma le langi ma lalo ifo le langi there is power in this name amen hallelujah o le me longa fa ilo Yesu o le tatou tupu fa ilo acknowledge Jesus is our King and our Savior fa longa le sulu le ane sulu sumalikoro o le tai au ua whalongo ai le motu o tangata o mai le tausaminga ua maliu mai Yesu Yerusalema o na ave lea i la tau o la au o pama ma o la tau mai i whaftai ia a te ia o na la tau ala langa lea o sana ia manuia le afi o mai o le suafa o le li o le tupu o Israelu ko mori ma o vel tu se ma reko ke ma o inga ia mfai lava ngai ma fo da so ngai ba menga ku boy o le mori ma ule ma reko su tasi fai po valu se fu e to tele wala tau fola ina o la tau ofu ile ala au isi wala tau ta ifo la o la au mafola ile ala wa ala langa fo ye na bua ma ye na bulbuli wa fa pea o sana
ia manuia le afio mai le suafa o le ali ia manuia le malo ua o mai o lo tatou tamā o tavita o sana i mea au pito i lunga Mai manguia ka ko malo. O le kupu le wa sa fa sa loko i ka ko. Fa mai ho sana fa kai le ko le alo tavita. O nga fe mai ile kai me le nga fa e ile kofi o le kupu ya Solomonga. O le a singi ya alonga man ka i mai le fa un o kofi o longa kali. Nga mai ile a singi. Le la ko manga ku e le ngu. Le la fa pe le la o le kupu la le wanga mai. Fa pe le me le fa il kai min kupu i Solomonga. Le fo la va ko le wo mai Yesu ile asing ai ese manga tangata ese foi manga ko le ko ai ngofo mai ngi ya fifi ese foi un manga ko ai ese al fin ngalo le tua o fin ngalo le ko o lo ye ko kongo la ngafio o fin ngalo le tua mo o lo mangingo i kongo le tuspa ia amen ai va mai Isaia le lima fai upo e valu malaiva e lo ai e mamawa manga ko le tua Fanong foi la fika wing. Awa o manatu ele o tō manatu. O wala ele o tō wala. Wa feta lai mai ia Yehova. Awa e peo na sili o na mawalunga o le langi le lalolangi. Wa fa peo na sili o na mawalunga o wala i o tō wala. Ma o manatu e sili i o tō manatu. O manatu ale no o le tua. O la asau ia la tautu po Yesu. E fa sa loko mai pulenga longa. E fa mai ele fa penga manga ko le tua. Awa fa sa loko se pulenga fa pea o nga o se vai kaimi. O le fa sa loko nga lenga sa mai Yesu e fa va va e o le fa va va. Awa fa sa loko o ilalo o nga sa loko ako ko ai la i o tangata o le tua. Amen. Le la fa mai ele o po le tua e ese manato o tangata ese manato o le tua. E mangako isala elu sila le tua wa faitaulia i tātou ono le manatu ma le finangalo le tua i tātou maua ele whaaltanga vanga mulmuli whaaleo lau wala au i le Lukas fulu iwa tau fitu fasi fulu Wala talata o ia i le ifua i o le maunga o olive o na afua i lea o le oli o le au so uma e toa tele wala to vivi i atu i le atua ma le leo tele a wao vavenga uma na vaaya i lato ua whapea ane ia manuia le tupu o loo maliu mai le suafa o le ali. O le manuia i le langi. O le vi inga fo i mea au pito o lunga. O na fai mai lea ia te ia o isi o au farasai o mai le moto o tangata. Lea o aoe, ia e awa i atu i au so. O na tali atu ai lea o ia te i lato. O te fai atu ia te autou. A le whengana vai i lato nei. E ala langa mai lava o maa. fa longo el kala al foma yoruku wa va va ku nge ala vala au watat hosana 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 le alo tavita hosana le tupu maleli oli wa ala langa ila toma vala au ile tua ai ki ngai lo to la fa sai o mala tu siu fa longo voi kala va ngale fa mai fa mole fa fifile mu fa va ngale fa file muifo so ia le vala au fua amen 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 avala au so vala au kele afia haleluya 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 amen au so le kele fa male kala le Yesu eleva oia la kongai ele ai se lai alanga mai le lotol tangata wale tau fia le vala au le lesa se wala ko lo le tu le wa ala langa ma le fia fa mai le tala le bayoto a faia va va le va ngale wa va ile mele le ola mai ole ma fa mai e ala langa mai ma amen amen ka fio lai se aso ke wa langa i fo ngofo nga ke ngofo amen ola fa mai se haleluya haleluya fa mai ngofo haleluya amen amen fa mai ole wa fai ile mele se ora ale wa va le tangata nga fai le tuelo nga fa kosa afa mai kala le hanga me nga fai me mele mai e va lo va ngale ko va ile la nga mai ma ai e va fa si kele ma ai e ime ai lenka mai ma o ma la popo ma ai amen
longo winga langa ma la po longo winga en lulu a ko le mele ya sa e ke le ma amen hallelujah ma ye le va wi la walanga se va la au le kua amen se wele kala fo le masangi e fo ngai fa longo so oi se kama makiva le ngalua ko fa sa o fia o mangwi longo longo ngo fo ma ya la ia ai alleluia le ke lo Sauniga pe ko le kala fia va i fo le alleluia le kuku la lo pe ko sta fa ki a kongo ya fa yai a fa pe kuku la la alleluia ma wala nga pe se vai fo pe mo luku yo ya amaka Sauniga alleluia ya manga ku kala e mo wa pu fo wa pe fa pe mo le luku ya ngo fo wala ma fa fi alanga ai sa se ufanga e kiele loko sa loko i me wo fa le tua a fa Sauniga o le la va fi alanga a ka fia ongala nga wa i puti en fol ya ke ya fa longo ko la kamale se wala sa loko ai sa wo man kalkala i o i le tua o sa loko i ko kongo le fale o le tua o ia wa ve matali o le tua e una makiva non kanaka le yo lava se o io le alo le tupu soi fu amen ya ka fai alleluia alleluia fa longo qua ele sekia fa pelo a fa pe che le alleluia o che le sa o loko pe ko walu fa o che o file mu ma le loko e manna lo lungo le alleluia fa mai kala che a ko ele nyau putz ya fa mai kala putz no putz alleluia putz no putz alleluia putz no putz alleluia putz no putz alleluia o he ka fi la walanga amen amen ale fa mai ale alanga mal kan ka ola alanga man me be amen ala alanga me ola alanga man me le ola isa olo ye le cho le ola amen se o ngi va wi la walanga amen perché sa wele sa pensi pele pensi bi ala le amen tonai pele tonai bi ala le amen ai vai ganhar canguei e ole ofu kongi le ofu fa mai ofu pele ofu alleluia amen awange vauia o hilo walanga le amen sol ganga ko wangai lo le ele vauia na fafkai le ku amen e ke alu fafkai ke langa fafkai amen e ke pese fi aisa se le vauia kanga ka o faia ele ko va venga amen amen asa vali mai le asingi le aso va ai mai le asingi ke le o kangako kongi la ko se sa vali ko le asingi laula au kongi luma sa vali ko la asingi fa pel ma fa la ki la asingi fainga ko ek faia lo awala ki sa vali ko ai le lo la asingi ele oia ole la ki e lasi amen amanga ia e kangaka ele o se le leo ya kako ole le inga mafuai amen ole akua ngala ole akua mafai hallelujah ai mo se me le o mai lolo kama ainga ma le leo mangako e lo kama ainga o ngo fai ainga oi o ngo leo lo ia ia ki oi le o le loa a lo si o manga o le nganga o le o lo e fa mo ai amen tu mau ale fa mau la lo ko fa pe ange o ka ko lo fa kai o mo se ava ngo ka ke unga le ngi ka le ngi o bola mai ma ile fai kaulia se o hinga o sa wai ile se ma fau le lei
Ile yo se o onga le ai wangi se waka fa penge onga le o Yesu ke o longa fina ngalo le ya te oi ye manguia fa ngalo nga swafa o ame o makivai vala au le ngoa lea o ame o fare kong o le ngoa le ke vala au ai mai alanga o ame le atoto o le swafa le ke vala au ai a koko hai mea o ame o fale tonu o le swafa le ke vala au ai to le lei ai mea aisa o le swafa sili swafa o malava iki ole pese voile I'd rather have Jesus than everything. I'd rather have him more than silver and gold. I said, aya Yesu mo o ngā koko ai leo meo. O a upu a kala tangata. O a me wo o ia ili whaulanga mar savalinga. I leo langa mar siomanga lo tatoia. Ia koko ha me pe wala au le li o Yesu Christ. Inga wakakala le asing i la sole. Ngai loa e le asing. E kahaua i e le rei. Inga wawai mai le asing o Yesu le whakari aku. Ngai e lore e amanga i e le rei. Kako kangaka le amanga i a kako e kako ainga. Whiau mea. Whakusa kusa mea ia oe. Sa ele lei au e le anga. O e poko poko e koe valea. Le amanga ia oe. A e vavai atu le na wala uina oe. Ngai lole e amanga i inga oe le nga whaia le langi malala langi. E amanga ia oe le nga malihuai. Whamai a whaise mea lofa. O le mea lofa silia. O le tangata. O le mea lofa silia i loa i le tangata. O langa mea lofa e whakingoai. Whalongolongo le anga po. O upu ia whaila aunga anga po le aklo. Whamangui hei lo loko. E loa le kangaka. I langa mea lofa e whai. E loa o le kangaka. I lau fua i malau mea ke whakingonga. E kei loa i le kangaka. E kei loa le alofa o le atua iaki oi. Ngai amai ai le alo e kokasi o le atua soifu. Le ke le ngā o lo loa. O le lei o le tangata lea. E ke au au ngai ai. A wange ngalo iaki oi. I e wala au le swafa lea. Wala au ia te ia. A wai kale mai oi. Whaula mea e linge fiafi. Sa iele se kaso si ngā mai. Just heard this lately. But it's so true. Ngā wakori si ngā mai lea. Au whapea whaki ngā inga ngongo kia e. Ele ke mongi manganga leanga. Ainga o wako e whakau waa le ngā kaungu wako o iei le whale. E whai ei le ngā luenga. Ngā whakongu le swafo le li. Au au amaka ngai loa haku ngā luenga har ki Apollo. Ai whanongo wako o whapea mai le leo le olo mai. Walau le ngō Viliamu. Mai walau le ngō Iliafi. Walau le ngō Tavale. Whamai o mai kako whikaupi. Mai kako kau. Mo i alkalare. O mai wo ol kamile kako ki whikaupi ai po ai e malosi. Whai aku le whakawaa le o lo whaianga luenga. Whamai i le suafa o le li. Ai whamai i ohe. O le suafanga o le li au eke koi whai mai ai a kiao. Kau kala le ngā whaianga luenga. Kau kala ngā nganga makakalo nganga ese. Ala lawe vinga mai. O mai kako whikaupi. O mai se kako kau. Au ingo ai e kau. Viliamu, Iliafi, Matabale. Pala au ale alo ile suwafo leli. Ile suwafo leli. Ile suwafo leli. Aisea. O le pepelo. Ma le mongi o mea ia kalangoma ia ki Apollo le. E whase e kia le kanga kai whape malo si a koi. Mai au whai pena ngā luenga leo lo whaia ngā luenga. O ngā le maua kure sa whape ngā ngau ngau maua.
Ke langa oe, po le alo whakauwa. Po le alo le iloa se mea. A e kalikongu le swafale mai wala auai. E le eima se mea whalave lave ia ke oe. E le se mea ka whiofia i oe. E whalongo le langi le swafalea. Le swafalo i le pule. Le swafalo i le manga. Swafalo i le makaukia man malosi. E le mawhai e pao se oli o mangu maloa le swafalea. Whamai au whai pēr le ngā luenga lea. Whalongo aku. Wa sau i lalo le leo. Sau wa sau lea. Le koe la ngonga inga le leo. Wha sau loko kuli ai nganga le anga ma wha sau loko. Aisea. Langai manga o le li ilang kangaka malanga me ko kingo ngai whai. E manga o le li a te oe wa o ia ka whai oe. E manga o ia kia wa o me ko kingo ia le langi. Ai ongo me o le lau langi ma le si o manga o lo iai ma le whala ve lave o le fili. Whamai leo kala Yesu. O le fili e sau fasioki. Nga hoi ma whao makia. E ngō sau. I ngā hukou maua le hola. E maua hatili e lafa. Awanga i atu o ia le sa tauro le leiva yasu. O fufuanga le atua. O perfetanga ma le whenga inga tuai. Se e whakau inga le whinangalo le atua. E makau inga lua koni tumtau po lima lusu malkasi. One of my favorite verses. Mai o le renga le iloa le anga sala. Wa whai o ia le atua ma anga sala. Inga ia ka ua mea kongu inga kangaka ia ke ia. Wa whaia o ia e le atua ma anga sala. He that knew no sin, God made him sin. So that we can become the righteousness of God. Ke longa o lo kua ngai ma lo kua ngai. Wa ka ule leia o ngo Yesu Keriso. Lo le lei ma lo le hanga le ngai ai. Wa ka ule le inga o ngo le mele nga whai e Yesu Keriso. Le ngongo kia ma mea saka ko lawe lawe ai. Wa tala tala ia leia le o Yesu Keriso. Wa ia ngele wha unga ma le manga i lunga ia ke oe. Wa se iki aila wa venga wa ngau si amo oisa. Wa whaksa unu ina le folfolanga ma le whenga inga tuai. Le anga whata unu ure whenga inga fo. Se a maliu le alo le atua soifua i Jerusalema. Whakau kau i lunga ka le vario. So se vava ai aku ia keia po upu a le atua nga whai a mose. E whaola inga i la tau. I le ngaka inga i a whaola inga. Nga i a lako maua le hola. Ma i a maua atile i lawa. La uo. Tamalo tina. Oso lo tua fine whanau. A wani ngalo ia te oe. E wala au le suaforeri. Aisa. Le suafalea. E mawhai ai mea uma. A wale suafalea. O le tale o mea umu. A e tula e mai lene ia fiafi. Ia e le langona le nganga whawhita ia te oe. A walo ia ila watu. Ia le nganga whawhita ia te oe lene ia fiafi. Si ai o ao ia te ia. O ani mea o e loanga o whaalawelawe ia te oe pe nono ia, nono tia ilo tangata. Malau I fula mai le melo iai. Amo lo iai lo watua le ai lo fa ia tau. Le na fio mai o le lo fa pe na tu mau. Lo na lo fa le le mavai. Ale mele mo ina yo fanga si ai o ni mai ia teia.
no tainga malona loto ya te oe maa ua tangata. Na ia wala awina e lona fina ngalo. Ni a fiafi e le mawhaiuna tu lola nei ava noa. A feta laile tua e te tauna e tali atu. E te tauna e se ava noa e te whapea tua i le tua. I oe le tua e tu sa ola upuna e whailoa. O te tū mo lau nganga wha mawalalo o te tali atu e whapea nei. Leile ava noa nei ua lava e te tu au no ina. O a mea lo no ti ai oe. O a mea lo sei ti ai oe. A whai o le e manao I manuia ma le fina ngalo whasino o le atua. E whai loa ia te oi tono lau a inga ma lau soifua. Te manatu o lau ava noa lea. Sau e tali lau atua. Ma whapenana whai loa ia ele le fisosoni o le nganga pa ia. E na ia whapenana tai ia te oi mea peo na ia whai loa na ia fiafi. Lea na ia fiafi la toi usu ina le aule pese. Ai le whapenana tunatu le ava noa le ia te oi. You need to answer according to the word of God that you hear. You need to say something to him. E whapelana e whai loa toi lau loto I lau atua. E tusa o le fionga le tua e pena whai loa. Hallelujah. O la lava le mea e sei ti ai. O ni maa whauwhaunga mani langona I no ti ai. O la fiafine nei maoe. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Jesus. Le wa matu fa longo le atua e peona e feta laile ni afiaf. Lo so sia ma lo tamau a inga wa e fa ilo. Matu te fa mau lalo ma matu fa pe atu ya te oe. Ele na tia se me lumo lau silfanga. Ele foi se mea mātou te lalafia I o luma. Oi mātou na I o lau whanau, o lau e kālesia. Mātou whape atu, mātou te talia I le nganga wha maua lalo. Mātou te talia ma le nganga wha maua lalo lau wheta lai mai. Mātou te talia lau wao mai. Mātou te talia lau wheta lai mai. O lau upu le mo I mātou. O le upu e tō matau ina ai o mātou tangata. O le upu e atia e ina ai o mātou wola wha le nganga. O le upu e whapenana whai loia I mātou. Lo mātou lumana I ma le mātou savalinga o lo whai nei. O le asol nei le atua o mātou tutua I o luma. Mātou te mana tua I pēr o Yesu Keriso. Ma le mena e whaia ma e tā pena ina mo I mātou. A o e anga atua I upu o pōnga ama whainga tā. Na e ui ai ma mena e talia. Ona o le mamao lau sila I mātou. O le ua mātou tutu te tono nei malu ma nei whale. Oi mātou nei ua whanau whawina I le mana o le nganga pa ia. Ua mātou talia o Yesu. E a vea mali ma whaola I o mātou o langa. Ua whapenana whasau loto I mātou. I no tanga ma mena sei tia ai mātou. O le ua mātou sau loto mātou te au auna. Ma mātou ngā lulue. Ma mātou whaia me sili mo le vi inga oelo mātou atua. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Father God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, yes, Jesus. Au yaile ni afiafi e tele italia Yesu e vea mali ma whaola I lau soifua. Au e te tu au no inla ni avanoa. O lau taimile nei mo lau atua. O lau taimile nei se whailoa le atua. Me le leina I whailoa le afiafi le nei.
E le mawhai o ne e manino me e malama lama se i vanga na. Wa e talia Yesu e vea maali ma whaola I lo soifua. O lo wava noa lea te usi tasi la aule pese. Tu watu lava noa lea tas. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah. Te manatu I tātou uma I te tono nei whale o uma talia Yesu e vea maali ma whaola I o tātou ola. Le ia whapenana ave leo sau pati I lea tua. Pati o wa ao mai whai loa lo wanganga whawhitai. O lau tali lea I lea tua e tusa o lana upu. La fola ma feta lai mo I mato. Tai atou ni a fiafi. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. La me le si e lo wa ao. Whape atu I lea nganga pa ia. Fio mai e whaatumu au. Fio mai e whaatumu au. Fio mai e whaatumu au. Oio le nganga le poto. Oio le nganga le malamalama. Oio le nganga o whaalinga. Oio le nganga e te whailoa me tonu uma. Si atu o lima ia te oe. Mo lau loto wha mawalalo. O te talia ai. Lounga lue mai. I awala uma. E whaailoa ai louma tautia. Ma le mana o lau upu le atua. Nganga pa ia. O eo lau whesoso ani sili. Au e te tuau noina au. Ta oma au. I taimi uma o lau savalinga. E whapenana o loa ai. Le matautia. Ma le sili ese o lau whiu. Whaafitai te lea nganga pa ia. Ave leo sau pati a te ia. Oh yes, Holy Spirit. Thank you, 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 Holy Spirit. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tatou whaalongo whai mai na alalanga tangata. O sana I le alo tavita. O sana I le afio mai. O sana I le alo tavita. Shout the shout of praise. Shout the shout of praise. Oh, shout. Shout the shout of praise. Hallelujah. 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 Glory. Oh, yes, Jesus. Thank you, Lord. Sauni le ave lau viinga. Whawhoi le viinga I lau atua. Tali atu ia teia. Wa malia lau loto I mea wa I whaia. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah, hallelujah. Sia yo wao. Whala e lau atua I le viinga. Whapale lau atua I le mamalu. Le viinga malemana. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
pese ai si ai o au lo tua.
sisi o mātou lima ia te oe. Mātou te pepese i lo lelei. Mātou te whanene ma mātou livi ia te oe. Lo mātou tupu o lo mātou atua. O le atua sili sili ese. O le atua mamana. O le atua mamalu. O le au le malosi umalava. Mātou te pepese i o vina. Hallelujah. Ele ai se tu Samaoe. Ele ai se tu Samaoe. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Ioe lo mātou atua. Oe lava o le atua e la ei oe pale oe. E ofu oi le viinga. E pulu oi le viinga. Oe au le atua e tamaa inga i viinga. Mātou whape atu le atua e le aia se tasi e te tau iai. Only you, Father God. You deserve the glory. You deserve the praises. You deserve the worship. Yes, Father God, there is no one else. Only you, Lord Jesus, the one and only God that we worship. We declare your kingdom and your mighty and your glory within this place. We give you all the glory, Father. We give you all the honor. You are the awesome God that we serve. You are the sovereign God, the healing God, the Lord, the Creator. We declare your goodness and your faithfulness, Father. Hallelujah. Yes, Jesus. Mātou whape atu lo vi inga le tua. Wana oe lava e te tau maunu me iai. Le fiafi nei ta mātou whape atu. Mātou te oma le malio mātou loto. Ta lia fo i o mātou loto me le nganga wha mau alalo. Lo wao au mai ma lo feta lai mai. O le te talo le tua i ei pēlo wanga le lei. Na i o mātou mātua wha le nganga. Lau tau singa i lau pui puinga i lau leo leonga. A meise o lau whaunga. Mo pelo la ua malosi whaasili mai a te oe. A wa lava le whenga iai mo le taitaina o lau ngā luenga. Mātou te langona mai pēr iai la ua lau feta lai le atua. A wa lava lau whina ngalo whaasino e te tono lau e kālesia. Mātou te tūma mātou whaasanga tau i ni mai. O ni whaafita auli ma ni mea ngai mai e le peti ai lo losa au soi fua. E iai le pui puinga mamana lau fio. I taimi uma lo mātou tamaanga le lei. Tamā matina mātutua nei ngā luenga. Anga le leil fasenga o whaiwhi au mato ina. Ti a kono le lo lau e ka le sia mai se matua se yo i se pito i titi. Ia lo wanga le lei te tala i le nganga ma le wha mau lalo i lalo le whaunga. O le neipu le laa le tua mo mātou wha le nganga mātou te wha pe atu ai. Wa mātou manuia ono o e tamā. Wa mātou manuia, wa mātou malo lo, wa mātou sa loto. Mātou te o ma le loto tele ma le mautinoa. Wa e wha sa loto ia i mātou ma e wha manuia mai le atua. Ono o mea le leiwa e whaia. Anga le leila au ngā lulua na yaso i lau whai pese. Media team, le power team, le sound technician, Father God. O e umasa au na mga lulua ma oile na yaso. Mātou whape atu fo i ala le vi inga i ate oi. Lo mātou atua, ma lo mātou alii, ma lo mātou whaola. O le sa mātou tapuai, ma mātou ala langa i le fiafi. O oi lena e feta laia i mātou. Mātou whape atu, ia vi i oi, ia vi i oi, ia vi i oi. Ono o Yesu Karisto lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ala langa leo le aingo le atua. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory Forever and ever. Amen.